Бисмиллахир-рахманир-рахим. Тахана вай Илсхан-Юртара Хьаьжа, Дала къайле цӀан йойла цуьнан, Хедин Кишиган дуьнен чу ваьллачу денна вовшахкхетта беркате хаза Дела хьахоран гулам бу. Вай махкахь массо а районашкахь иштта дӀабоьлхуш гуламаш бу. Иза вай паччахь Рамзан-Хьаьжа, Дала Ӏалаш войла иза, Дала диканца бекхам бойла. Цуьнан амрунца Хьаьжа дуьнен чу ваьлла де дендийр ду вай, и лорур ду вай, и махках ваьккхина де лорур ду вай. Ларар хӀун ду аьлча, Дела хьахорца а, сагӀанаш дахарца а, Деле, тӀаккха вай Деле дехарца а, Хьаьжа Деле вехарца а, иштта массо а агӀора а дика белхаш совбахарца а ларар бохучун маьӀна иза ду. Цундела тахана вай Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, цуьнан цӀарах долчу Нохчийчоьнан дог аьллачу окху маьждигехь вовшахкхетта Дела хьахоран гулам. Иштта Хьаьжа, Дала къайле цӀан йойла цуьнан, иза дуьнен чу валар, цуьнан караматаш, цо Дела хьахорехь, цо Делан дин бахьана долуш цо хьегна долу къа а дуьйцуш, иза а вуьйцуш, оцу тайпана, тӀаккха мовлат а еш, Дела хьахош, зикар а деш, иштта дӀабахана, тӀаккха хьабеана болх бу, Веза хилла волчу Дала къобал сагӀа дойла, мел динарг вай а, паччахь Рамзан-Хьаьжа, Дала Ӏалаш войла иза, Дала диканца бекхам бойла цунна, хӀунда аьлча массо а, тӀаккха Делан гергарчу нехан агӀо денъеш волу стаг, и муха ву аьлча, «Ин тансуруллаха янсуркум», боху Дала Къуръан чу, аша Далла гӀо дахь, Дала гӀо дийр ду шуна. Далла гӀо дахь бохуш дерг имам Матуридис аьлла, цунах лууш дерг, Делан эвлаяашна аша гӀо дахь, Дала гӀо дийр ду шуна боху маьӀна ду цуьнан аьлла. Иштта Делан динна аша гӀо дахь, Дала гӀо дийр ду шуна боху маьӀна ду цуьнан. Цундела тахана, тӀаккха Делан динна гӀо дар ду яра, Делан гергарчу нехан некъана гӀо дар, тӀаккха цхьа а шеко йоцуш Дала гӀо дийр долуш ду. Дала гӀо деш хьавогӀуш ву вай паччахь Рамзан-Хьаьжа, Дала Ӏалаш войла вай мохк, Дала мукъалахь, дикачу балхахь вай совдор ду. Иштта Украина махкахь къахьоьгуш болу вай вежарий а Деле а боьхуш, вай доӀанаш а дина, цхьа а мажлис, цхьа а Дела хьахор, цхьа а Къуръан дешар, цхьа а мовлат дешар дӀадолуш дац, уьш Деле боьхуш бен, тӀаккха вайна толам балар а, уьш Ӏалашбар Деле доьхуш бен. Веза хилла волчу Дала гергарчу заман чохь толам а белла, могуш-маьрша уьш цӀена тӀе а берзабойла, харцо эша а йойла, бакъо тола а йойла Дала.